Moin, lüttje Mio. Dat höört sük en bietje nederlands an. Is dor en Geschicht achter? Weet dat irgendwell? De Fraag, de word mi tatsächlich ziemlich faak stellt. Un ik will jo dat noch mal vertellen. Platt is ut dat Altfranzösische över Middelniederlande in uns Niederdüütse un van dor ut in dat Hoochdüütse gelangt. Un dat Woort platt entstammt wall de vulgärlateinische Woort plattus, wat so vööl heet as platt, glatt. Dat Plattdüütsch geiht somit op en lang Geschicht torügg. Un dat sull al mit dat Ooltniederdüütse in't 7. Johrhunnert anfangen hebben. Un in't 15. Johrhunnert för't eerst Mal as Plattedüütsch betekent. So entwickelte sük Plattdüütsch to de Tiet to en heel wichtige Spraak. Dat was ja de Hansetiet. Tja, un somit was dat ok in Schriftform en heel wichtige Schriftspraak.